Minęła godzina 20. Trochę mniejszy ruch. Deszczyk siąpi. Temperatura dodatnia 5 stopni. Plac Bema. Zły wybór. Było zielone, jest czerwone. I stoimy i czekamy na światła. Skrzyżowanie światła zmieniają się w długich cyklach. Jakieś wyścigi młodych obywateli. Rowerzysta z paczką jedzenia na plecach śmiga. Jedziemy. Uważać, w piątek mogą być różne akcje. Mam zielone, ale niestety muszę poczekać na zmianę świateł. I tak wygląda piątkowa, wieczorna jazda po Wrocławiu. Dziękuję za uwagę.